Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot mari ziín Lebanonottún hókumotor zimmadar ókkol Israile dóriyóre loigiyói goi de híanolla buliyóre, zibá niki Lebanonor caretaker Prime Minister Najib Mikati hoóde ibár torfóttun ziín niki foreign minister asé, itaráre hoiyé de UN Security Council or mari Israilor hélaf Lebanonor citizen uggúa kidnap goríyóre loigiyói goi de yíanolla complain goríbolla buliyóre order diyé. Ar Lebanonor hókumote identify goijjé de zibá niki Imad Amhaz buli hoiyóre uggúa navy r officer, ar híbare góror 100 mitar duróttun héndilla dóriyóre loigiyé. Ar Lebanonor hóbor mutabek zana giyé de, cúkkurbaré háñzinna íbare dóriyóre héndilla ziín niki becá-becí hámla ókkol Israilor torfóttun hás goríyóre Betron buli hoiyóre asé de híanor sorom mari hámla ókkol goríyóre híbare kobza goríyóre baade step boat loiyóre Israilor uzu loigiyé. Ar Israilor military ye hoóde ziín niki tarár navy force ókkol asé, itará Hizbullah leader uggúa dóri ainné. Aró hoóde Iranottún Siriya, Siriyattún Lebanon, endilla átiyar ókkol híte foóñsa de Hizbullahlla, eén hoiyóre yó Israilor torfóttun hoór. Ar ziín Israili hámla ókkol goto hailla lóti aijja foijjonto goijjé de híinor mari 71 zon foijjonto cóhid óigiyói goi, 169 zon foijjonto Lebanonor mari zohóm óiye. Ar ziín niki Israili military ókkol asé, itará hás goríyóre goto cúkkurbaré edda 57 zon foijjonto Beka hoóde yíanor mari mari félaiyé. Ehón Israilor military r torfóttun hámla goijjé de héçe 2968 zon foijjonto Lebanonor mari moijjé, 13,319 zon foijjonto zohóm óiye de yíanore yó zana giyé. Ar binna adda só zon mori giyé goi Israilor strike gorónor zoriya. Ar héçe fúañti fúañti uggúa Bangladeci yó moijjé hoóde yíanore yó zana giyé, zibá niki Bangladecór ambassador Lebanonor mari Javed Tanvir Khan hoóde ibár torfóttun hoiyé de, zibá niki Muhammad Nezam 31 bosór hoóde híba cónibaré duijja endilla Israilor torfóttun hámla gorédde thaimor mari ekkada kofir duanor mari ham gorédde héçe Israilor torfóttun hámla gorí mari félaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar Bangladecór foreign minister or report mutabek ehón toitta Lebanonor mari Bangladeci ókkol 70,000 ottún endilla 1 lak foijjonto ham gorér, beca diya héçe lebar odda ar domestic worker ókkol buli hoiyóre yó endilla Bangladecór report mutabek zana giyé. De endilla óibo goi, Nezam hoóde híbar bái zibá niki Muhammad Jalaluddin hoóde ítar torfóttun AFP News ore hoóde hítar bái ziín niki Bangladecór national ókkol ziín niki 18,000 foijjonto emergency Bangladecór mari flight loiyóre liyaicce héçe bútore fa no goré de yíanolla endilla íba mori giyé goi, kintu añárar báiyoré añára nizor zominor mari dofon goráibolla sai, yíanolla hókumotor torfóttun yíanor babote response hondilla de, yíanor babote añára entezar gorír buli hoiyóre moijjé de híbar báiyor torfóttun hoiyé buli hoi leikké de yíanore yó zana giyé. Ar goto raitta ziín niki Hizbullah asé, itarar torfóttun Israile kobza goijjé de Galilot buli hoi asé de yíanor military base ókkolor mari hámla goijjé, ziyán niki kobza goijjé de Yafa buli hoi asé de yíanot Nusor dui mesail ziín niki asé, iínor dá drone loiyóre. E há ítara hámla goijjé dé, 12 baze 7 minitor máre Galilot bes asé dé híyanot, baade 11 minitor máre maintenance area, yáni hóngor dé area ziín niki asé yíanot, baade 14 minitor máre satellite dish area ziín niki asé iínot, baade ziín niki 18 minitor máre Directorate of Military Intelligence ziyán niki asé, yíanor máre hámla goijjé, baade 21 minitor máre Communication Battalion area ziyán niki asé, yíanor máre hámla goijjé, 25 minitor máre ziín niki fakgóror dá baade hána hade hól asé, iínor máre, baade ziín niki unit 9900-or building ziín niki unit asé, iínor máre hámla goijjé, baade unit 8200-or headquarter or máre yó hámla goijjé, ziín niki settler ókkolor camera room asé, iínot hámla goijjé, baade 1 baze 11 minitot óilde camera room ziín asé, iínor máre hámla goijjé. E há ziín niki Lebanonor ziyán niki rajdán asé, yíanor máre manúic gór sára bari sára ói giyé dé, híyanolla bóliyóre beca diya hána finar zorurot dé hísabe Erakottún ekkada feeling loiyóre hána finar modot goríbolla Lebanonor máre lainto saiyé dé híyanore Amerikar Washingtonottú dá ar Lebanonor máze Amerikar embassy torfóttun Iraqi Airways ziyán niki asé, yíanore Beirutor airportor máre lainto no de buli hoiyóre yó hoiyé, ar ítarar torfóttun hoiyé dé cúde bana Jordanor airport asé dé ziyánor máre saik goríyóre ane, híyanottú baade oinno mikkáttú no faribó, eén hoiyóre yó Amerikaye rukí diyé, aró Amerikar torfóttun dómki diyé dé ziín niki Middle East Airline zibá niki MEA feelingor line asé, iínore ziín pager loiyóre Lebanonor máre ziín Israilor torfóttun hámla goijjíl dé 16 taríkor dá 17 tarík Septemboror máre, iínore yó endilla oinno decór máre dabai goittó lizadde héen hoiyóre híyanolla MEA re sanction maribó buli hoi Amerikaye dómki yó diyé dé asé, aró Amerikar embassy ye hoódde añára beca beci list ókkol, passenger ókkol endilla bidecór máre international airport ottún hás goríyóre giyé dé híin IATA torfóttun faiyé buli hoi Amerikar embassy ye hoiyé dé yíanore yó zanai. E há ziín niki aijja binna cúde Israilor military ókkole Gazar máre hámla goijjé dé héçe 22 zon foijjonto cóhid óiye, aró héçe 15 zon Gazar uttor dhákot. Héçe bútore moijjé dé héçe journalist, dhaktor, maiyafuain, gurafuain, hás goríyóre ziyán niki Nusurot refugee camp asé, yíanor máre endilla lac ókkol ziín asé, iín rasta rasta lamba ói foijjá asé, ítarare wafes loi no farer. Ar endilla kessú lac ókkol loi faijjé, ziín 4200 foijjonto lac loi niyalai faijjé, ar 150 zon zohóm óiya dhaktarhánar máre toitta bótti goilleyó dabai ocúd no tonor zoriya beca beci muckiloti hálot zargói buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki Gazar uttor dháke ehón hámla goredde 27 din óiye, ar héçe beca beci manúic ókkol morer ar dabai goittí beci muckil ói zargói buli hoiyóre yó dhaktor ókkole elan gorer. Ar ziín niki yíanottún hámla ókkol goijjé dé goto hailla cúde air strike goijjé dé héçe ziyán niki Dair el Bala, baade Nusurot refugee camp, baade Karara, ziín niki Gazar dormiyani mazé zaga ókkol asé dé iínor máre endilla machine gun loiyóre hámla goijjé Nusurot refugee camp ziín asé híinot, baade ódode Nusurotor Gazar uttor dháke dá doin dháke air strike ókkol yáni firin loi zaiyóre hámla ókkol goijjé, ar buñrottún ó Rafar border or máre hámla ókkol goijjé. Héçe bútore hámlar zoriya ziyán niki Abu Sharia family asé, híba, hítar uggwáttu tin zon moijjé, ziyán niki Saftawi Jabalia refugee camp asé de yíanor dháke. Baade ziyán niki Nusrot kemp asé, yíanor mazé red maijjé dé, ére fañs zon foijjonto Folostine cóhid gorí félaiyé. Ar ódode arek kada Nusrot kempor mazé, refugee kemp ek kadar mazé ek kada górot bom maranor zoriya filin loi dui zon beça beçi moijjé, ar fua zibá asé híba baiccé, kintu beca beci zohóm óiye buli hoi leikké, aró dui zon endilla moijjé dé, ze niki IOM or torfottún Betullahi buli hoi ziyán niki zaga asé, yíanor mazé hámla goronor zoriya. Aró ódode Betullahir de Halima hóde ziyán niki Al Saadiya iskul asé Jabaliyar mazé, yíanoto dui zon mari félaiyé. Ar Al Asor family zibá niki asé, ibár góror mazé foronor zoriya 12 zon foijjonto mori giyé goi. Ar zibá niki journalist Bara Dakshi buli hoi asé dé, íbayó endilla mori giyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Feroz Abu Warda, injiniyar Feroz Abu Warda, UNHCR or director, Gazar uttor dhákolla buliyóre, íbayó endilla beca beci zohóm óiye IOM or torfottún, hás gorí ziín niki Israeli fous ókkol asé, itarar torfottún UNICEF or garir mazé hámla goronor zoriya beca beci zohóm óiye. Ar ziyán niki Baraka buli hoiyóre Betullahir dháke zaga asé, yíanor mazé hámla goronor zoriya 10 zon foijjonto moijjé. Ar Maruf familyttún beca diya héçe maiyafuain, gurafuain beca beci cóhid óiye, ar kessú lac ókkol wafes niyalai no fare. Ar zibá niki Daktor Haiba Khaled Saim hóde, ibáreyó héndilla Israeli fous ókkole dóri beci zulum gorí mariyóre, ar híbar góror mazé héndilla misail uggúa félaiyóre, kuare fúçai diyóre, héndilla tozza tozza ói giyé hoódde, yíanor yó zanai. Ar ziín niki Israeli fous ókkol asé, hítarare Israelor uzu ziín niki resistance ókkol asé, ziín mujahed ókkol asé, itarar torfottún Hamas odde Israelor larái cúru lotiyóre 26,360 foijjonto misail Israelor uzu maijjé buli hoiyóre Israelor zibá niki Channel 12 asé, ibáttun elan goijjé dé, yíanor yó zana giyé. Ar misail hían híinore Gazattún, Lebanonottú, Iranottú, Yomonottún maijjé buli hoiyóre yó hoódde, yíanor yó zana giyé. Ehá larái iínore tíya goráibolla buliyóre endilla razinama óibolla mazottún táki Katar, baade Egypt, ziín niki Amerika asé, itará kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá Lebanon odde Israelor dormiyanir mazé ceasefire goríbolla buliyóre razinama óibolla tarár torfottún endilla zimmadar ókkol Egyptor mazé giyé, ar Amerikar torfottún endilla zimmadar ókkol giyé. Lebanon odde Israelor larái ziín niki asé, dormiyani Egypt tákiyóre házar házar Israelor fous ókkol Lebanonottún tulí félaibolla ar front lineottún fissali zaibolla buliyóre endilla offer diyé. Baade beca beci endilla ek mac foijjonto ground operation Lebanonor mazé gorónor baade endilla Israelor Prime Minister e hoileyó beca diya laráir cabinet ókkol razi noóileyo, endilla yar age ziín niki IOM or torfottún, yáni Israelor military r torfottún añára final stage or mazé aigiyí goi. Baade añárar report mutabek Israele hoódde ziín niki Hizbullar átiyaror samanor factory ókkol baade gudam ókkol añárar torfottún beca diya hótom gorí félaiyí, ar border area mazé zedún asé, iínore yíanolla añárar fous ókkol wafes lizaibolla buliyóre házar házar Israeli fous ókkol lizaibolla añára entezam gorír. Ar endilla fous ókkol defaça giyé dé, ziín niki Israilor border Lebanonottún ziín niki Israili ókkol asé, ítara thónor uzu házar házar manúic dáiye goi de yíanolla. Tarár security lla buliyóre border or hañsar mare tarálla honókka de hótara no tában, ítara ground operation solar buli hoi Israilor torfottún hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar Hizbullar torfottún endilla beca beci ódode Israilor átiyaror factory ókkol, baade dhoóñr dhoóñr gudam ókkol, dhoóñr dhoóñr military base ókkolor mare endilla drone loi, missile loi hámla ókkol gorí Israilor beca beci nuksani ókkol goijjé. Ar ziyán niki Misgab de Galilor base asé, iínor mare hás goríyore hámla goijjé, ziyán niki Zubulon military industrial factory asé, iínor mare de facility mare beca beci Hizbullaye hámla gorí Israilor beca beci nuksani ókkol goijjé buli hoiyóre endilla duniyar researcher ókkolor report mutabek zana za. Ar ze niki Nahariya buli hoiyóre Israilor militaryr saman ókkol bair goréde átiyaror factory asé, iínor mare beca diya ammoniar factory ze niki asé, iínor mare hámla gorónor zoriya Israilor beca beci nuksani óiye. Ar ze niki Israilor Haifa Bay asé, yíanottún endilla beca beci hámla gorónor zoriya Israilor nuksan óiye de hé hísabe Israile zettómma fos ókkol tuli feler, ze niki zaga híinor mare nuksan óiye de híinor local leader asé, ítara endilla guzori uçódde tuáñra en boror goríyore fos ókkol kiyólla tulor, zoldi hítarare endilla nista nabud gorí felo, en hoiyóre yó Israilore domki ókkol dedde yíanore yó dahá zar. Kintu endilla ceasefire agreement or mare dormiyani aijjó gorát asé, honókka de faisala no, kiyólla hoilé Israile corot dedde híin uitará no maner, ítara dedde híin ítara no maner, endilla mare lagatar ódode mukabela soler. Ar masum ókkol, bekosur ókkol, ze niki public asé, ítara yó beca beci mara hár. Yíanolla buliyóre duniyar lorai diba niki tuille, ibá Amerikaye tuille Israilore muntu diyóre, yíanolla buliyóre duniyar fozzar de beggúnore Amerikaye saá de gile hótom gorí faribó buli hoiyóre, endilla duniyar siyasotdar ókkole hoódde yíanore yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.